Mayap abak guys. Ngining Aldo pala turuko nung makanano ya gagawan ingkuli Big Bacon Beach. Quick dry inamil mumuna dinantaya pang maputi. In kasunod ng kuli, caterpillar yellow and choco brown ampong maluto. Ini pala guys gamitan para king bakal. Dakal pala salamat kika sir at magtiwala ka kako. At dakal salamat karing iganaganang at manalbi mag-like ampong mag-share karing video ko. Nung bisa po kayong mag-request kuli, comment down below. Hangga na mo kini, dakal salamat po sa inyong lahat. Paki-like na lang po and share ng video natin at patapusin po natin pagpanood para may matutunan po tayo dito kung paano natin ginawa yung Big Bacon Beach.